telah menyuruh Syekh radhiyallahu anhu, yakni Sayyidi Abi Madian, pengarang kitab ini, telah menyuruh Syekh radhiyallahu anhu agar bersungguh-sungguh bagi orang yang salik. Dan kitab ini ditujukan kepada orang yang salik, yang kita sebut dahulu, ya. Orang yang salik bermaksud dia berjalan. Dalam hadis Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi al-ilm. Dalam hadis Nabi mengatakan, man salaka tariqan, barang siapa berjalan pada satu jalan, man salaka tariqan, barang siapa berjalan pada satu jalan, yaltamisu fihi al-ilm, untuk mendapatkan ilmu agama. Bermaksud berjalan, kita berjalan daripada rumah datang ke masjid dengan niat untuk mendapatkan ilmu. Ilmu di sini ilmu agama. Ilmu di sini bermaksud ilmu tafakuh agama. Ya. Maka Nabi bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fil ilm. Man salaka, barang siapa berjalan. Ini berjalan betul. Sama ada berjalan dengan kaki, berjalan dengan kenderaan. Yaltamisu fihi ilm, untuk mendapatkan ilmu agama, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka Allah Ta'ala permudahkan jalannya ke syurga. Allah Ta'ala permudahkan jalan kita ke syurga. Maksud kata, hadis ini menggalakkan supaya kita berjalan menuntut ilmu. Inilah modal kita akhirat nanti. Tak boleh berjalan pergi makan ke? Boleh. Tapi manfaat ke akhirat, mana? Banyak akan berjalan menuntut ilmu. Jadi salaka itu berjalan. Salik orang yang berjalan. Tetapi bila disebut dalam kitab tasawuf salik, maka kita ini orang yang berjalan hatinya kepada Allah. Orang yang berjalan jiwanya kepada Allah. Dalam kitab tasawuf bila sebut salik, berjalan juga, tapi berjalan hatinya kepada Allah. Boleh berjalan kepada Allah hati kita, ya. Boleh berjalan kepada Allah hati kita. Apa maksud hati berjalan kepada Allah? Bila hati berjalan kepada Allah, maka penghujungnya ma'rifat kepada Allah. Kenapa kalau tak berjalan kepada Allah tidak ma'rifat ke? Ya, tidak ma'rifat dengan istiqamah yang sebenar. Atau dengan makna kita tidak kenal Tuhan kita. Kalau kita tidak berjalan kepada Allah, kita tidak kenal Tuhan kita. Iya ke? Ya, kita kenal Allah Ta'ala Maha Esa, ya. Kita kenal Allah Ta'ala Maha Berkuasa, ya. Tetapi ada pengenalan yang kita tak perasan, bahawa kita tak kenal Tuhan kita. Kita kata, saya kenal Tuhan yang Maha Esa, Allah. Qul huwallahu ahad. Saya kenal Tuhan Maha Berkuasa. Kenapa kamu kata saya tak kenal Tuhan? Ada sesuatu yang kita tidak kenal Tuhan kita. Dalam erti kata, kita tidak mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar keagungan. Kita tidak mencintai Allah dengan sebenar kecintaan. Apa bukti dia? Hati kamu itu mencintai yang lain. Hati kamu itu mencintai dunia. Hati kamu itu mencintai harta. Bila harta kamu hilang, menggigil, comel, damam seminggu, hilang duit RM10. Bila Allah Ta'ala hilang perhati kamu, ada kamu damam? Tak ada. 3 pinggan biasa yang makan. Sembayang kita tak khusyuk, ada kita tak lalu makan lepas ni. Lepas ni makan apa tak makan tak lalu dia makan lepas ni. Sesuap dia. Kenapa tak lalu? Sembayang tadi tak khusyuk. Tak pernah boleh ada orang. Tapi kok duit hilang 1,000, memang tak lalu makan lah. Confirm tak lalu makan. Makanlah. Makan dulu. Takkah ini membuktikan kita mencintai harta melebihi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi kalau sebegitu, kita tidak kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengaku sahaja. Yang tak nak mengaku baik apa?
Mengaku saja. Ya. Kita tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendapatkan harta, katalah dapat bonus 100,000. Menitik tak mata yang. Ai. Tak dapat nak ngabal dah. Dapat tiba-tiba orang bagi 100,000. Riang yang mak sangat. Ya. Kenapa tidak sebegitu kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita tidak rasa bahagia kita ketika kita solat? Bukankah solat itu kita mendapatkan Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita tidak rasa bahagia pada Allah Subhanahu wa taala ketika kita solat sebagaimana ketika kita dapat harta? Luar biasa bahagia dapat harta. Bila time gaji masuk, Allah riang. Apa senyum ni? Gaji masuk. Riang. Kenapa kita tidak merasa bahagia ketika kita menghadap Allah Ta'ala? Maksud kita tidak kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengaku saja. Habis kalau tak kenal, kita perlu menuju kepada dia. Kalau tak kenal, masuk hati kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita hanya mendekati nafsu kita sahaja. Kita yang tak perasan, kita yang tak nak mengaku. Itu pun banyak ni bahasa-bahasa yang boleh kita gunakan. Dogi, bagi. Kita didogil dengan diri kita. Untuk tidak mahu bangun untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan jadi hina di akhirat nanti di padang mahsyar. Confirm dia tu. Hina. Apakah kita mulia di hadapan Allah di akhirat kalau di dunia ini kita memilih untuk mencintai yang lain daripada Allah Taala? Kita berasa kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita kata. Kita memilih di dunia ini, kita biarkan hati kita ini mencintai dunia ini, mencintai harta ini. Inilah yang paling kita bimbangkan, ini yang paling kita inginkan. Kita bukan inginkan Allah Subhanahu wa taala, kita bukan inginkan cinta Allah Taala. Apakah kita nak bawa hati macam ni? Dia kata, mana mungkin? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kerisauan ini. Dan inilah kerisauan yang paling besar. Sepatutnya manusia risau, berbanding risau tak dapat harta, tak dapat sekian, kita bimbang kesihatan tubuh badan kita. Maka kita kata, itu tidak sebesar kebimbangan kita kepada hati kita ini. Itu jelas Al-Quran sebut. Dalam Al-Quran Tuhan sebut jelas. Kita yang nak bimbang tak nak bimbang. Kita lah yang bodohnya. Kita lah yang buat-buat tak retinya. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ayat Al-Quran yang Tuhan sebut dalam Al-Quran. Sama ada kita nak ambil peduli atau tidak. Nak ambil faham atau tidak. Ayat itu jelas. Yauma la yanfa'u. Jelas. Yauma la yanfa'u, di hari akhirat itu, yauma ini yaumal akhirat. Yauma la yanfa'u, di hari itu la yanfa'u, tidak ada manfaat mal wala banun. Di hari itu, yakni di hari akhirat ataupun di hari manusia berada di hadapan Allah di mahsyar itu, la yanfa'u mal wala banun. Ketika itu tidak ada manfaat lagi harta dan anak pinak. Yang mana harta itulah yang kita bimbangkan di dunia ini. Tetapi di akhirat nanti tidak manfaat. Illa, kecuali yang memberi manfaat. Man atallaha, barang siapa bertemu dengan Allah biqalbin salim. Kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang salim, hati yang sejahtera. Sebenarnya kepahaman yang mudah kita tak faham. Mudah faham sebenarnya. Apa maksud hati qalbin salim? Apa maksud hati yang sejahtera? Mudah faham sebenarnya. Hati yang sejahtera daripada sifat-sifat mazmumah, hati yang sejahtera daripada tamak, hasad, dengki. Lebih daripada itu lagi, hati yang sempurna daripada mencintai yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati yang sempurna itu ya hati yang dipenuhi dengan sifat-sifat mahmudah. Bukan sekadar gitu kita kata. Kemuncak kesempurnaan hati kita adalah mencintai Allah melebihi segala-galanya. Ini qalbin salim.
Bermaksud kalau kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita membawa hati kita yang penuh tamak pada dunia, masyaallah, kita telah bersalahan dengan apa yang Allah Taala sebut. Takkah begitu yang diberikan paham oleh Quran? Kalau kita nak faham maksud Quran tersebut, biqalbin salim, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang bertemu dengan Allah membawa hati yang sejahtera. Sebab itu orang yang diberikan kepahaman tentang keadaan situasi kita ini, maka tidak ada cara lain kecuali untuk kita salih pada Allah Subhanahu wa taala. Perlu berjalan kepada Allah. Ini bahasa maknawi kita kata. Kenapa kita perlu berjalan kepada Allah? Sebab kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa bukti kita jauh daripada Allah? Hati kita dekat pada harta. Hati kita dekat pada kebesaran dunia. Hati kita tidak dekat pada kebesaran Allah. Bermaksud kita tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi memerlukan hati kita perlu berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin lama kita semakin rasa cinta kepada Allah. Semakin lama kita merasai keagungan Allah Subhanahu wa taala, maka ini makna makrifat kita kata. Ini makna makrifat. Kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah bersungguh-sungguh bagi orang yang salih, bagi orang yang ingin berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermaksud kalau seseorang itu telah diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala untuk suluk kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mencapai makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang nak suluk pada Allah, silakan. Dengan zikir, dengan wirid dan sebagainya. Tetapi diberikan kepahaman tambahan oleh pengarang kitab ini, jagalah waktumu. Waktumu itu bila? Waktumu yang kamu bernafas di dalamnya itu. Waktu sekarang ini. Maka jagalah waktu sekarang. Waktu sekarang lah. Sekarang bila? Sekarang lah. Sekarang adalah sekarang. Setiap kali kita bernafas, itulah sekarang. Sekarang bukan tadi. Sekaranglah sekarang. Jadi sekarang itu dia bertukar-tukar. Sekarang. Jadi bersungguhlah pada begitu itu. Maka kata, wahai orang yang salih, orang yang ingin berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tak ada cara lain menjaga waktunya.